menen qutlıqlaymız. Apa, men sizdi shın júrekten 8-mart menen qutlıqlayman. Apa, siz meniń berekemsiz. Altınnan qımbat, kúmisten bahalı apakem, men sizdi ayabay jaqsı kóremen. Altınım apam, bayramıńız benen qutlıqlayman. Apake, dúnyada sizden sulıw apa joq. Apake, siz meniń altınımsız. Apake, men sizdi ábden jaqsı kóremen. Apake, siz meniń qımbatımsız. Apa, siz meniń perishtemsiz. Miyrimli apake, 8-martıńız menen. Meniń apakem, bul meni hár dayım qollap jáne meniń mańlayımdı kóterip turǵan adam. Apakem, siz ayabay miyrimlisiz. Apa, sizdi ábden jaqsı kóremen. 8-mart bayramıńız benen qutlıqlayman. Apake, siz meniń eń ardaqlı adamımsız. Apake, siz dúnyada eń borıker adamsız. You are the best mom.